Ba wä bɛ däk kä yɛ cuŋ kä thok rɛ̈ɛ̈ ti ta̱a̱ wanɛ bia lɛ wä math ni pi̱. Ri̱ŋ wi̱i̱ ki̱th diɛt ɛ du däk kuɔɔk kä du lɛ ba̱a̱r kɛnɛ ma ji̱t ba wä cuɔr ji̱ ɣɛ wi̱i̱ kä. Mɔ jɛn tekɛ thi̱n kɛ ji̱ Bentiɛw nɔ min kua kaŋ ni rɔ̱diɛn bi yɛn nɛy diaal in kɔn in guɛy kä lɛɛr kä ji̱ Bentiɛw wä tɛm ma̱a̱ thi̱n ɛ kä nhɔak kɛ kumɛ. Kumɛ ca nhɔk. Ji̱ Bentiɛw min tekɛ kɛ Bentiɛw wi̱n nɛn ɛ kɛn wanɔ dee bɛ jiɔni yɛ yɛn ji̱ ciëndɛ cuɔrɛ ɣam la naŋɛ mi yiakä nɛn dee buɔl puɔ̱i ti duɔ̱ɔ̱th ɣɛ kɛn kä naath ɛ li̱w ku yiëër. Nuäärä ni mëë cakä näk kɛ 2013 cikɛ mat riɛkdiɛn cɛ la kɛl. Täämɛ mɛ nɛnɛ kɛ kɛn duɔ̱ɔ̱r ni diaal in kɔn ɛn ɣöö Salva Kiir wa yiëë ca go̱r ni mɛ kuiyɛ ko̱o̱m i̱ raan ɣöö Salva Kiir wa yiëë ca gam. Duɔl mɛ wa dul thala ma luɛt kä Bentiɛw mɛ ya wä näk ni raan jɔwdɛ cäŋ ëë. Kärɛ ya pa̱raar yuɛrɛ gaŋ kɛ ɣöö wä nyääl, wä nyääl thia̱a̱ŋ. Ja̱l i̱ nyääl cɛ wee lëë bɛ lar ma wanɛ. Gat wur mi a cɔl i̱ gat a ca nö mi lun i̱ ɣöö ci go̱o̱r kɛ ɣöö bi nɛy tɔ̱ wä duɔl thok duëël yɛn näk ɛ ciaŋ raan. Cɛ thil rɛy nɛnɛ kɔn ɛn ɣöö nɛnɛ ɛn Salva Kiir wa yiëë ba ku support ɛn täämɛ. Salva Kiir Mayardit wa yiëë ŋäc ɛn ɛ ji̱n. Cɛ tuɔɔk kä ta̱a̱ ker wek kɛ mëë i̱ wek kɛ jɛ lɛr ko̱o̱k kɛ Salva Kiir Mayardit wa yiëë Doctor Ŋuɛn ɛn Ŋuɛn. Cɛ cap cap ɛn te ti panyɛ yɛ wä cuɔ̱ŋ gua̱th ni riath ni ti te bɛl yɛ kä thur. Kɛn bɛl in kɔn yɛ yuɔr ni kɛ Facebook. Ji̱ Bentiɛw ni dhuɔ̱ɔ̱cdiɛn ɛn ni nɛnɛ yɛ te wɛ̈ɛ̈n in leth leth ti te gɔ̱rɔ̱ɔ̱k ni ɣän i̱ ciöön i̱ gan. Kä thäti kä Bentiɛw. Nyieny kɛ puɔ̱ny ko̱r lual kɛ män yɛn ɣöö jiök kɛ wɛ̈ɛ̈k wɛ̈ɛ̈k ɛ. Ko̱mi wa yɛ wä jiäk kɛrɛ ma päthdan lorɛ ŋuɛn cä kɔ bi moc go̱r ɣöö bi gat wä niɛn tenä. Ɛn duundiɛn ɛ wä duth ɣän tuɔɔr nyieen tɔnä ti kɔn ɣän kɛ ŋuɛn ɛ wä bun ɛ däär cam. I̱ ma päth ya wee ta̱nɛ ɣɛ duɔl run biɛ jiɛ ya dhɔ̱ŋ ni kueer wä ɛ wɛ̈ɛ̈k thi̱n. Ta̱a̱ ker cɛ ca̱p mi di̱i̱t mi bɛy mi däär dɔk piny cɛ la̱t. Kɛ ɣöö jɛn ca kuany ɛ ta̱a̱ jiɛr. Ɛn täämɛ min ci ɣɔw thil duɔ̱ɔ̱r ɛn wëëk kɛ min wëëk kɛ jɛ wëë kuɔm ni ɛn piny lɛr ɛn min naan yɛr ɛmɛ ya kɔc la̱t yɛ cäŋ ëë thuɔ̱ɔ̱ŋ ruac yɛdan ciɛ politik. Kɔnɛ ta̱a̱ ker thilɛ mɛ dee kɛ rum. Rum kɔ Bentiɛw kɛnɛ kumɛ min tɛth thi̱n. Ɛ raan lɛr ɛ ɣän ɛ ɣän raan guɛt. Duundɛ ɣöö ɣän nuäär mä man nuäärä diaal mä tëë mä jiääk mä la̱t kɛ pek cieŋ ɛ wanɔ. Dee jɔthdɛ ka̱m yɛ yɛn nɛɛkɔ diaal in la guɔ̱ɔ̱rä kä nuäär mal mä gɔaa. Ɛn ɣöö ta̱a̱ ker dɔk bi duɔth ni yɔc yuɔɔc thi̱n mi ca gɛɛr ɛn ni̱n ti̱ti̱. Bia jɛ mundɛ cɛ thuk ɛ cam ŋɛn liw yɛ kɛn duel gɔ̱rä mi naan tɛth thi̱n bɛ tɛth. Ci ciɛ pa̱r jiök mä ter ŋi̱n mɛ yiëë kɛ jɛ yi rɔɔdɛ ruɔth ni kɔrɛ. Jäl kɛ kɛɛl ɛn wanɔ da̱k kɛ dɔk ɛ kɛn. Li̱em kɛ duka̱n tin tekɛ naath ɛn wanɔ mɛ ya i̱ jiɛ tɛkɛ nyin wut i̱ la̱th duka̱n. Ba i̱ jiö moc jiö pur i̱ di̱t yɛ moc. Kuɔm ji̱ yio̱w di kum thumi yɛ kä thilɛ mi ci dui̱r ɛ ɣöö ci duka̱n du te buth dhaak ba yio̱w di kum thumi yɛ naŋ kä ji̱ ɛ ta̱a̱ ker riä ɛ ruac ɔ. Min lärä rɛy lärä. Ɛn piny inan ɛn te thi̱n ɛn wanɛ mi̱i̱n ɛn te ri pa̱ny ɛ jɔɔmɛ ɛ tɛtdɛ ɛ nɛy ni kɔn ɛn te gua̱th ti go̱r ɣöö ba di̱i̱r. Bɛ jiɔn ɛ bia piny ni wanɛ mɛ duël gɔ̱rä mi yɛ ɛn ɛn. Thok ɛn ɛmɔ ɛ räm lä. Ɛ ɛmɔ yɛ mun mi ca̱r ɔ gat dɔŋ. Ɛ guɛnyɛ ni ɛn gɔaadɛ ɛn ɛmɔ ɛn piny ni ɛn mi ɛ räm lä. Ɛn nɔmɔ cia nɛn wi̱i̱dɛ mɔ ɛ mun ɛ la bäk raar kɛ pi̱k kɛɛl. Mi wɛɛ yɛ ɣöö guɛny bia räm lä jiäk pinyi. Ca tɛt lɛr ɣöö ŋɛ pew di ŋa̱cnɛ ɣöö kuɔny kɛ naath thi̱n. Wëë diɛɛr kɛ nɛy tin kɔn in tekɛ gua̱th ti kööt. Kä yɛn nɛy ti yɔt i̱ ciɛ luɔm cɛ dhɔriɛn da̱a̱n i̱ piny cɛ cieŋkiɛn diaal yɛ mac. Rɔal mɛ jɛn pek rɔal mɛ min te rɛy bän tiɛɛk wän te ri pa̱nyäkiɛn ma päthä. Wee ɣɔ̱n ɛ gɛ duɔl ɛ Salva Kiir Mayardit wa yiëë wa wee guɛy ɛn duɔl ɛ duɔl ɛ. Thi ram gam jɛ. Wiɛ jieen ni mɛ muacɛ kɛɛl kɛɛl kɔn diaal kɛɛl cu kulɛ te nɛn diɔ̱k nɛ ŋuan ti gam kɛ jɛ kɛn. Ram in guɛc kɛ kɛn te ri pa̱nyɛ kiɛ ŋa̱thkɛ ji̱ Bentiɛw ɛ ŋuɛn kɛn ma päthi̱n diaal ɛ kɔn te ya na näk ɛ te diɛn thi ram ŋääth gɛ wala ɛ lueetdɛ. Ŋuɛn yɛ ca̱p wulɛ cäp yɛr ɛ gar mi wä kaar rɛy. Kä ci röm ŋɛ bul mi pua̱rkɛ rɛy cieŋ kä buɔl nyiee tëë kɔn tëë la muɔc kɛ ni̱n ti ŋuan. Gat ɛmɔ tɛ jɔth mi jiääk. Kɛ jɛn ruel kɛ bua̱r ruel mi yiëk ɛn pay ŋuan ɛmɛ ta̱n ɛ thi̱nɛ. Cɛ ben cäŋ jɛn ɛ bɛ ben kui̱ jɛn lɛ kɛ liaykɛ. Kä yɛ bul nyal bɛ jiɛ pua̱rkɛ. Nɛy kɛ yɔ̱ŋ ɛ kɔaŋ buɔl tëë kɔn ëë la pua̱rkɛ. Pua̱rkɛ kɛ kɛ diit wec ri yiëk kɛ diit ni pay kɛt ɛ walɛ di̱n di̱i̱t ni wanɛ mɛ. Kä diɛt ɛ min pay ɛ liŋ. Ɛ yɛ ku jiäk ɛ naath ki̱r kɛ yiëth kɛ rɔ̱diɛn yɛ ŋua̱a̱ŋ kä yuɔyɛ wä puany yuɛ yo̱ŋ ŋɛ̈ny. Ŋɛ̈ny i̱ ŋɛ̈ny ŋɛ̈c ɛ yɛ wä bi wä wakɛ thɔ̱t kɛ diit cuɔth ram gam jɛ. Yuɛ yo̱ riɛŋ ɛ liac kɛ gän yɛ tɛ̱̈ɛ̱̈ wi̱i̱ kac ni rɛy juac ni wanɛ mi. Yɛ rɔ wä guëth riäl mi gɔaa ni yuɛ bɛ jɔl lä kɛ ciëm yuɛ thɛr yuɛ thɛr. Ɛ jɛn i̱ yuɔ yo̱ ben tuɔp kɛ mac. Mëë cä tup kɛ mac ɛ wee wuɔ wä thɔt ni dääriɛn kä liac nan ŋua̱c ɛ kä naath yɛ maath kɛ kɔaŋ. Cɛ wä la gua̱th rɔ raar bä kɛ lɛl yɛ yɔ̱a̱t ɛ liac nan ɛ wä bar nɔ̱a̱n näŋ kä kɛn diaal. Ben in ben jɛ kɔr mi guɔ̱ɔ̱r kɛn ŋäk kɛn ɛ jɛn ɛ gam kɛ jɛn dit kɛ ɣöö bar bi raar ɛ lɛ bä töl duɔ̱ɔ̱r ɛ wi̱c kɔŋ ɛ mi nan bɛ lɛ bä nyuɛc ŋuäny ɛ nɛ mi lɛ liac. Ɛ jɛn i̱ wä yi̱i̱n ɛ jɔk cieŋ ɛn li̱w mäni mi na bɛ loc ni luaak. Ɛ jɛn ta̱a̱ mi nan in tekɛ wut nan in ya cɔl ɛ Ŋuɛn Many Tuil kɛ ɣöö ba ma päthi̱n kɛn nɔ. Cɛ jiɛɛn yɛn wä cuɔ̱ŋ gui̱th mi te bɛl. Yɛ kɛ wä thur yɛ kɛ jäk kä naath. Kɛ ɣöö bin tiw bɛ tekɛ muɔrɔn. Mä yɛ wee bɛɛkɛ ɛn wa yiëë inan ca gam. Guɛy kɛn ɛn ɛ jɛ. Cä raar ɔmɔ capä kɛɛl kɛɛl kɔn diaal kɛɛl. Min bia ŋa̱c ɛn wee kɛ diɛn kɛn ma pa̱a̱th mäni min tekɛ ɛn wani thilkɛ mä yɛ mä tekɛ kɛ. Thilɛ mä yɛ mä tekɛ kɛ kɛn i̱ tin kɔn in ciakä lor yɛ mi yakä nɛn yakä lor cäŋ yɛ go̱o̱rä dee bɛ la̱r yɛ ɛ ɣöö cä lɔcdun cɛ bi puɔ̱t yɛn liɛŋ kɔ diaal tin la guɛyɛ kɔ kä Facebook kiɛ la guɔ̱rɛ bän tiw ta̱a̱ mi nan te thi̱n. Ma pa̱a̱th thilɛ mɛ ca ka̱m kɛ ɛn in wä la wa kuth ni naath ɛ kɛn ɛ ɣöö muckiɛn kiɛ mä yɛdiɛn ji̱kɛ yɛ kɛ caap. Kiɛ mëë ya thalam la̱th nyuurä nɛɛkiɛn kɛ tëë ca lät kɛ tetdɛ mëëdan raan ëë ca nyɔk kɛ näk. Ɛn täämɛ bɛ kac rɛy lëëni bɛ kɛ ŋɔk diaal in kɔn bɛ kɛ kuɔ̱p kɛ ɣöö bɛ ram mëëdan ëë ca näk bɛ ko̱ col ɛ. Bɛ dɛl bɛ lɛ col ɛ jɛ kä dee näk ni ram ëë ci raan näk kɛ ɣöö bi wei bɛ ku la wir wir ca ji̱ ram cakɛ bi nyɔk kɛ lätnä. Nadham ëë la tekɛ thi̱n mi ci raan raan näk kɛn nɛy tin ji̱ government. Jiɛc nä ni kɛn ba wä kuɔ̱p ni ɣɔ̱k nɛɛnɛ ti ci te thi̱n ti thith dhäm kɛ kɛ. Mi te ram te dukan ba dukan dɔ wä buɔ̱n ba jiö ci gatdu raan näk kɛ i̱ dämuɔɔr raan näk ɛn wanɛ mɛ. Ba ŋuakä diaal camɛ kum. A jɛn ni luɔ̱c kɛn kä jɔw ni nɛɛnɛ lëë tɛkɛ ɣɔ̱k ti ca thol ɛ luɔr kɛ thalam. Thol kɛ nɛy tin tujiaar kɛnɛ nɛy tin lät kä cɛrkat. Ji̱ käny bä nɔ jiöl kɛ diit kɛl ɣöö ji̱ käny a rɔ thɔl ɛn täämɛ kä ma tääma thilɛ mɛ luaŋkɛ kɛn kɛ lät rɔ̱diɛn dhal kɛn a cakdiɛn. Ɛn ma päth ɛn ɔ tɛɛ lätdä mɔ. Bɛ jieen diet kɛ la ca puany ɛn weth ëëdan ëë tɛɛ thi̱n thil ram puɔ̱nydɛ. Kuoth thilɛ ji̱ käny ni nhɔakä jɛ kɛn ni nɛɛnɛ jɛ wur yɔl kä wa cäny. Nyaadiɛn mi tɔt mi tekɛ diit kɛl gaat wä jiɛn a thɔn kä ti riɛn. Duec rɔ niaŋ niaŋ a thäm bur wer a jɛn diit a kɛl a ca loc. Cuɛ jiɛn kɛ kɛn dhɔr mɛ yɔal i̱ thɔan ma thapä mä tekɛ thaak. Cukɛ jiɛn wä wänä mɛ ya cɔl mɛ ya cɔl ɛ biɛ yam cap. Jiɛc kɛ rɔ thɔnä jäl kɛ thaak a ciök guɔ̱ɔ̱r kɛ jɛ kɛn. Dit cä rɔ loc ca gɛr la nyɔakä ni yɛ luɔ̱c ŋɔ̱a̱c gat ti riɛn bɛc ko cɛ ɛn gul wee yuɔrɛ dee kɛ yiëëku mi wee riŋnä. Ɛn nɛn ɛ jɛ tɛkɛ ɣɔ̱k ti ca lor ɛ jɛ kɛ kɛn gaat ji̱ käny tin kɔn in kɛn gaat bi wee te buar kä guɛc ɛ leek mɛ ya ma päthdiɛn lor ɔ. Kä ji̱ ma yɔam tɔn ya ma päthdiɛn lor ɔ. Kä ji̱ ma yɛn di̱t tɔn ya ma päthdiɛn lor ɔ. Kä ji̱ lɛr ɛ tɔn ɛ nɛy tin kɔn in bi thin naath ci bia kɔn ji̱ dhɔaar ɛmɛnɛ. Ba ti riɛn li̱m ɛ tɛn ɛ kiɛn ɛ lät kä cɛr kat. Ba kä kulɛ wä lor bɛ kulɛ te yaŋ mɛ wa kɔk ɛ dälal ba kulɛ wä lor ba bä nakɛ. Mi lo̱o̱n nɛy ti cär kɛn tɔ̱tɔ̱ tin kuɔk kɛ naath thi̱n kä kɛ ɛ thuthecin gueth in te na nyuur ɛ thi̱n. Koth thilɛ gua̱a̱k wä naath thi̱n. Mɛ ba yɛ bɛ nööm ni yɛ yɛn liɛŋ kɔ cuɔrɛ ben tiw liɛŋ a jiäk. Ɛn ɣöö banɛ li̱w göölä a jɛn in ci duɔ̱p kɔn cɛ kɛ jakä gääkɛ. Kä cuɛ kam ɛmɔ cuɛ jakä tɛkɛ pi̱ kam bän tiɛw kɛnɛ yio̱o̱t kɛ kam bän tiɛw kɛnɛ ma yandit kɛ kam bän tiɛw kɛnɛ nyuɔ̱ɔ̱ŋ kɛ kam nyuɔ̱ŋ kɛnɛ gaa wäär. Gua̱th rɛy ɔ jakä tekɛ pi̱ cakɛ luäŋ kɛ ja̱l bi nɛy dɔ li̱w dhɔriɛn kɛ lia̱a̱k ɛn li̱w kɛ banɛ rɔ kulɛ ben. Bi nɛy diaal in la pɛth kɛ lat kä mɛ jiääk ba guic ɛ kɛn cärɛ mi ci naar ɛ lo̱k. Nuɔ̱ɔ̱rä kä mɛ la tɛmɛ la mat kä mɛ tɛ kɛl mi bɛ raar yɛ kɛ di̱t ɛmɛ ya cak gat ɛmɛn ɛmɛ cɛ rɛydiɛn thiäŋ kap män dhɔɔl wuni ti di̱t ɛn jɛ nɛɛnɛ kä ŋä bä cuël yɛ rɛy ni̱n ti̱ti̱. Ɛ jɛn ɣöö tekɛ gɛ nhök kä ram kɛl mɛ yɛ duɔ̱ɔ̱r ka̱m raar matɛ kɛ gɛ diaal. Mä guɛcɛ ji̱ wä la yɛl wee yɛn tha̱a̱ŋ nath tin kɔ̱kiɛn cɛ ya yɛ päl lia̱a̱ kɛn ma päthi̱n in kɔn. Ɛn nin guɛckɛ kɛn in nhɔakɛ kɛn in guɛckɛ ɛ caap ɛn ni ɛ ŋuɛ̈ni. Kɛ ŋuɛ̈n wa cɛ na nhök buɔth mëë dan dee ɣä köl ɣɔ̱ɔ̱k ri la kɔ̱ ɛ. Bɛ naŋ bɛ wä köök ka wa̱a̱cni ba wä moc yio̱w bɛ bɛl bɛ kɔ. Ɛn täämɛ yɛ bit jɔ̱ɔ̱r jɛn ɛ ɣɛn Jubɛ ɛn wanɔ jɛn ɛ li̱m mɛ doth ni bit lɔc ɛ tɛ̈ɛ̈ŋ. Kɛ ɣöö bɛ kulɛ tekɛ yio̱w ti nööŋɛ ti ba kulɛ bä nhɔk ni jɛ caap bikɛ kulɛ yiëë mä tekɛ kɛ la̱t kɛnɛ Salva Kiir Mayardit. Cuɔrɛ ɣa̱m bi naŋ Bia jɛ ŋa̱c ɛn ɣöö kɛ ji̱ Bentiɛw dhɔr in yual ɛ lɛr ca ɣɔaa ni piny ɛ ta̱a̱ ker in täämɛ thilɛ ma thi̱n. Te ni gui̱t kɛ ɣöö thilɛ mɛ ci ni päl thi̱n. Mayɔm bä rɛy ni̱n ti̱ti̱ bi ji̱ kɛɛn te ni cuël kɛ ta̱a̱m in ba la̱t ɛ wur mi yual ɛ Nyambol Mayam. Dhɔr ɛmɔ lɔw ɣɔn thuɔ̱k cindɛ mäni mɔ bit na thi̱n ɔ cuɔr ɛ ŋäcni ɣöö tɛkɛ mal ma thi̱n. Kɔn mëë ca kɛ gar ca kɛ luɔc thi̱n ŋot ɛmɛ jiäk ciaaŋdɛn te di. Ma mi dee la̱r yɛ yɛn nɛɛkɔ mi bit kɛn ji̱ Bentiɛw. A cikɛ rɔal kɛɛl kɛ kɔn kɛ social media kɛ riɛk ɛ te lɔɔkä mɔ kiɛ wanɛdiɛn. Kɛ nɛy ti cärɛ mi liɛp kɛn i̱ ɣöö ɛŋu bi tuɔɔk rɛydiɛn. Thilɛ mal jɔk te ŋuɛn te jɔk mi moth. Nɛ mëë yɛ wä kuäärä kuɛ lɛ guiy ɛn cäŋ ëë wu mëë kuany kɛn nɛ jɛ. Cuɛ kɛ ŋuɛn ni bä yuɛ lɔc jiɛn waŋ wä kac dɔɔr wä jiɛn wä ti yual diet ni wä pär ma piny. Cuar na ni ka̱n ɛn wanɛ mɛ ben kuäär lɛl ŋuan ɛn kuäär yɛ bi mëëdan kɛ ɣöö nan tëë la la̱t kɛ thi̱n. Kɛnɛ nɛn a jɔth in dee bɛ la̱r yɛ kä wä la ɛ lueecdɛ. Jɔth in dee bɛ la̱r yɛ kui̱ kä jiöth tin kɔn ti ruac tɛkɛ duɔl mɛ ya duɔl pan ɛ jɛ nɛy ti ya cɔl ɛ ciɛ nyar kuay kɛ law di ɛ CBF nɛy ti kɔn ɛ ya rɔ däk kɛ lier in te Bol Makui̱ thi̱n. Kä te wur mɛ ca cɔl ɛ Gatkeek To̱l ciɛ thi̱n. Kä te wur mɛ ca cɔl. Kä Jɔŋley ɛ ruac ɔ. Garɛ ca wi̱c yɛn bɛ guil. Ci wäl nyääk tɛ kɛɛl kɛ kä kɛ ŋa̱rä tɔ. Ram min dɔ̱diɛn in ci min ci mɔ raandiɛn in gat ci ŋa̱rä diaal kɛ ciɛ nyar kuay kɛn diaal. Ɛ ma Bol ciɛ ɛn Bol. Kɛn diaal kɛ ji̱ thuɔɔt wi̱el kɛn. Kɛn nɛy tin cual i̱ ciɛ nyar kuay. Ram ëë ma raan dɔ̱diɛn ma raan ciɛ da̱k. Ɛ wäl nyääk. Garɛ yi kumɛ mëë tekɛ mäc ɛ ko̱k kɛ garɛ. Ɛ niɛn thapak ëëdan ëë liɛŋ ɛ mëë la tɔ̱ ɣɔw mi yɔal ɛ ɣän ɛ confirm ëë kɔc tuuth dhɔran. Ɛn jiɛn ɛ te thi̱n. Kɛ ɣɔw thi̱ cɔl i̱ diaal in kɔn in cakɛ ni jiɛn ɣɔaa mi ci ɣɔwdɛ wee lik cɛ kɛn ɛ. Thil kɛ mäc ɛ kä Jubɛ thil ram tekɛ mäc ɛ. Ci garɛ diaal ëë kɔn tëë ca gër rɛy lɔkä kɛ ɣöö tekɛ kɛ mäc ɛ nɛɛkiɛn mëë cikɛ bä cop rɛy lɔkä thilɛ mäc ɛ mi ka̱m kɛ kɛ. Cikɛ duɔl kɛ nɛy tin kɔn garɛ. Nuäärä canɛ kɛ dee naŋ kuäärä dhɔriɛn. Ɛ la go̱r kɛ ɣöö dee ka kua̱r kä thil kɛ dee. Kua la ba bi nööŋ ni kɔn ji̱ röl tin kɔ̱kiɛn. Banɛ kulɛ ben cuuc banɛ bɛ li̱w kam nɛkiɛn kä mi yakä jiɛɛn nɛɛkiɛn pal kɛ kɛ. Kɔn nɛy ti diaal i̱ ta̱nɛ kɛ mäc ɛ banɛ mäc ɛ dan wä thiec. Ciɛn jiɛc ja̱a̱nɛ Mathiaŋ Anyɔɔr kɛ Dut Bäny kɛ Abu Cok. Tëë tekɛ mäc ɛ. Ɛmɛ nɛy diaal ëë kɔn ɛ ya bɛ ko̱n nɛy diaal ëë kɔn la tëë ya käp tëë ya runy kɛ ka̱k nɛ ya ciöt ya muc ciöt ya gɔ̱r. Tekɛ ti mɛt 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 kɛn kɛ kɛn ba raan ɛ moc kɛ mi yɛ mi yi ca̱r ben. Mëë cɛ thil ni kamɛ kä kɛn yɛ cäŋ ɛ nööŋ ɛn kɛ lɔw nɛ mëë cikɛ te thi̱n rɛy päth ni diaal i̱ thilɛ mäc ɛmɛ ka̱p kɛ kɛn. Yi garä diaal to̱r raar yakä jiɔ yɛn garä min dee kɔ la̱r yɛ. Bia duɔth rɛy lɔkä bia rɔ unite bia deecdun bia yɛ go̱r. Mä mɔ deec mɛ bi nyuur kɛ yɛ kɛ rɛy lɔkä. Kɔn cakɔ deec ɛmɛ ni thim mäc ɛmɛ cakɔ bi pär gaŋ lɔw. Kä kɛ yɛn lɔw wän ti te rɛy dhɔaariɛn ni kä cia yɛ lar bia la kua̱r deecdun yɛn wanɛdiɛn. Min ni wä kɛn capkun ti te rɛydiɛn ti bia deec bia yɛ nööŋ thi̱n. Yekɛ jiɛɛn ɛmɛ dee ya ba̱ny kä ka̱ŋ ŋäc mi jiöl ɛ pi̱i̱ kɛ ɛn an dhiec kɛ nɛy da̱a̱n di̱i̱t la wä ŋa̱r ɛ nyi rɔal. I̱ kumɛ jiɛɛn i̱ loc ni Bor. Yɔ duɔth a cɔt rɛy lɔkä thilɛ mɛ te thi̱n jiök kɛ bia deecdun te yɛ bia yɛ go̱r ɛ yɛn rɛy lɔkä kɛ ŋuɛ̈nɛ lɔkä kä karɛ lo̱kä kɛ ɛ cap ɛnɔ nɛnɛ kɛ wä la lueet ɛmɔ. Ɛmäni ɛ rɛɛt tɔ diaal ɔ te nɛ kɔn thi̱n ɛ wanɛ tɔ. Muɔc kɛ ni na jiök Bor kɛn kɛ ɣöö ca kɛ nööŋ ɛ kumɛ kɛ ko̱r. Ca kɛ nhɔk ɛ cap kɛ ɣöö ni mëë yikɛ cop rɛy rɛy aŋa̱r yi cap diaal puɔt. Kɛn ji̱ nyi rɔal tha̱a̱ŋkiɛn ni jɔk kiɛɛr kɛn diaal mä nɛy diaal in te kä laŋ ken mä cikɛ däk piny kɛ nɛy tɔ. Ga̱rä kumɛ jiɛn ɛ kɔn ba̱ny piny. Kɔn thil kɔn mäc ɛ kä Jubɛ mi den ɔ wɛ̈ɛ̈. Kä täämɛ mi wëë wä la nyuur raan ni bi kɔn nään ɛ buɔth ɣɔw thilɛ tha̱a̱ yin kä cap yɛ jiɛn kɛ kädan. Ca kɔn lo̱ mɛ yan duɔth rɛy tua̱a̱ wanɛ mɛn ni mɛn te di. Ŋa̱cɛ jiɛn ɣöö mi thilɛ mi lɛl nɛ. Ca kɔn bi ri̱t ɛ kumɛ. Kɔn mi gɔaa ni ɣöö banɛ ko̱r banɛ moc arɛ ru. Kööm mi wanɛ wä yiëëth ɣä naath bi kumɛ kɔn kulɛ no̱ŋ daamɛ. Bɛ te dɛy di no̱o̱ŋɛ kä bɛ te ta̱a̱ yin mɛ kämɛ kɔn. Mi luni ɣöö kɔn nɛy ti te thi̱n ti gɔaa ni ɣöö banɛ wi̱c jan wi̱l kɛ ŋuɛ̈nɛ kɔn te a ruacdan liŋ banɛ rɔ moc gua̱a̱m mi ka̱p nɛ ko̱r. Ɛn täämɛ yikɛ cop kɛn thok duɔ̱ɔ̱p ɛn täämɛ jiɛc kɛ wa dhɔr mɛ yɔal ɛ cuil wa yɛ ma̱a̱ kɛn. Go̱rɛ ɣöö ba caap tëë yi puɔ̱t tëë te ŋuani ba kɛ wä dua̱c mac mi wä kumɛ jɛ wä liŋ cikɛ yiëë ɣä naath bɛ kulɛ te mi ka̱m kɛ kɛ kä ba wee kɛn ɛ läätdä. Ku kɛn thil kɛ mäc kä Jubɛ ca kä ba̱ny piny kɛn rɛy tuɔɔrä ŋuanɔ. Mɔ la rɛr kɛ kɛn in ca muɔc ni rɔ unai kɛn gat ciɛ nyar kuay in wanɔ. Raandiɛn kɛɛl imɔ raan lɔ kä mɔ dho̱l ciɛ da̱k ɛ wur ya cɔl ɛ wäl nyääk. Kɛn diaal kɛ ji̱ thuɔ̱ɔ̱r duëël kɛl nɔ tekɛ wanɛ mɔ kua yɛ go̱r ɛn ɣöö ba rɔ cieŋ lɔkä ba wä kɛɛr ɛ kɛn. Nöp in dee lar yɛn lɔw ɛ jɛn ɣöö bia yɛ ŋa̱c ɛn ɣöö mi tɛkɛ gaat kɔn ti ca wä lɔth ca kä dal tuääk. Kä bia wee pal ɛ kɛ wanɛ yɛ mëë ya kɔc gaak thi̱n mëëdan jiäkɛ. Köön tëë da̱kä lɔw ɛ jɛn ɣöö ca wee ca cië nyar kuay ca kɛ wä dua̱c mac pul tɔ̱rɔw dhɔr ëëdan ëë tekɛ thi̱n. Ɛ nɛ lo̱o̱ yɛn lɔw ɛ jɛn. Täämɛ kɛn cia nɛn ca ba̱ny rɛydun ti ɛn kumɛ mëë no̱o̱ŋ kɛ rɛy dhɔaar cɛ jiɛɛn. Thilɛ jɛ rɛydiɛn ca ba̱ny ni kɛ piny ɛ law kɛn lɔw ɛ cuc. La tekɛ ɣɛ kumɛ mi te thi̱n ɛn ni ɣöö tekɛ kɛ biɛl. Mɛ cual kɛn kɛ dee ni kɛ dee ni Jiäŋ Council Elders kiɛ dee CEE. Cikɛ duɔth ɛ lan ɛ lɔw. Kä täämɛ bikɛ jiɛɛn ɛ cuëël ba wä dua̱c ɔ. Ɛ ni ɛn buɔth bikɛ dɔ̱diɛn ɛ ni täämɛ lɔw. Mɛ nɛɛnɛ jɛ ɛn täämɛ tɛ ram mi kuk kuŋä dhöp dhöp bi wanɛ mɛnɛ ɣöö ɛn ɣɔw mɛ yɛ wä ba wä yom mi̱i̱n ɛn te di. Kɛn ko̱ri tɔ nɛɛnɛ tɔ dhɔr mɛ yual ɛ cuëël kɛ ni̱n da̱ŋ rɛw ti mëë ci cap kɔrä bar thi̱n, cap tëë tekä Laŋkɛn, cap tëë tekä Padiŋ, cap tëë tekä diɛɛdɛ kɛn diaal ca rɔ̱diɛn bar tekɛ kɛ cuëël kɛn lɔw raarä ti. Ɛn gua̱a̱th ɛ ca rɔ bar thi̱n ɛ cuëël. Min ni ɣöö ba kä ɣɔaa attack. Kä bia yɛ ŋa̱c ɛn ɣöö ni gak kɛ yɛ gak kɛ mi thil luɔt malɛ mi di̱i̱t lɔ̱ŋ. Elizabeth. Bia yɛ ŋa̱c ɛn ɣöö ni gak kɛ yɛ kɛ nɛy ɛ ti ca kä lɔth kä ba yɛ lɔth yɛ lɔw. Mëë gak kɛ jɛ ɛn ɣöö ca yɛ jiök kä jiac kɛ rɛy dhɔaarun cuɔrɛ ŋɛ̈ny ca lɔw dee dua̱c mac ɛn jɛn cia nɛn ci ɣöö ŋot rɛy dhɔaar ɔ. Ɛn a ci kumɛ loc jɔw kɛ nɛy dee ca ba̱ny rɛy dhɔaar ba dhɔl lɔth ɛ ŋuan ɛ tɔk kɛ kɛn ɛn te di. Ca duundiɛn kueny gaaydiɛn mɛ biɛ naŋ ɛn ko̱r ɔ bɛ naŋ cuëël ba nɛ kɔn wä dua̱c mac. Ɣöö go̱o̱r kɛ ɣöö bi kumɛ kiɛ bia yɛ liŋ ɛ tɛk ko̱r mɛ ca naŋ. Ko̱r ɛmɔ thilɛ kumɛ ma thi̱n ɛn te di pa̱nyɛ kä dee ni ja̱a̱nä. Kɛ gaat lɔkä kärɔ̱ kɛn tɔ ba rɛy lɔkä nyɔk ɛmɔ ya tɛk ɛ kɛn tɔ bikɛ ku nyieny kärɔ̱ kä lɔw ɛn te di. Kuay lɛ la̱r lär ɛn ɣöö yɛn gaat lɔkä mɛ yɛ ŋa̱c jɛ pa̱nykun lo̱w ëë lo̱w ɛn ɛ ko̱r ëëdan kuɛ nyɔk ɛ lo̱w ɛn te di. Mɛ tɛk ram mɛ jɛn ɛ bi lɔw dua̱c mac kä mɛ gat lɔkä bia yɛ jiök woc rɔ jɛ mɛ rɔɔdɛ kumɛ. Kɛ ɣöö ya wä thiap kɛ jɛ kɛn dee kɛ wä yio̱o̱t ca kä jiöth thilɛ ram bi kɔn loor. Thia̱k ni ɣöö banɛ wä cuël kɛ ɣöö banɛ mac wä duec thi̱n ba kɔn kulɛ bä loor. Ɣöö bi wä yiëë ɣä wac ɣam mi ŋuɛ̈ni tin te wani. Mi luni ɣöö nɛy tɔ thilɛ dee bam ni ta̱kɛ. Ɛn mäc rɛn arbiɛn dee ya ba̱ny kä ka̱ŋ ŋäc mä arbiɛn da̱ŋ ŋuanä ca mäc diaal ya kä jiɛc. Yɛn ɛ ba mɛr kɛ ciöt lam ni kɛ ɣöö bɛ te nɛy ti jiök kɛ yɛ kɛn ɛ kumɛ ben bia kä yo̱ lip dualä. Liɛŋɛ ruacdɛ mɛ gɔaa näk ɛ ta̱a̱dɛ köön ɛ wäk ɛ wanɛ mɔ ni mɔ ci nɛy dee luäŋ ɛ kui̱ kä mi näk lɔw. Ca kɔn dee nhɔk kɔn nɛy tin kɔ̱kiɛn mi diɔk ɛ yɛ jiö nyanyɛ rɔ waŋ köör. Bia yɛ ŋa̱c ɛn ɣöö kɛn tɔ̱tɔ̱ ci duɔth ɛ wanɛ tɔ̱ ci ka̱n lɔw wän te di pa̱nyɛ. Kɛ nɛy ti cɔal i̱ ciɛ nyar kuay kɛ kɛn tɔ̱ ba cuël wä dua̱c mac run kiɛ ba yua̱r mac ɛn walɛ tɔ̱. Kɛ ɣöö go̱o̱r kɛ ɣöö ba kä bɛ lor ɛ kumɛ. Bɛ kɛ moc kɛ tha̱a̱ yieen kiɛ ba col lɛl ɛ kɛn yɛ tɛk ɛ ko̱r mi tuɔɔk bi damɛdiɛn ben. Kɛ ɣöö yakä ba̱ny piny ɛ cɔt ɛ la niɛn lɔw tin piöör tin thilɛ mɛ nyuuthkɛ kɛ ɣöö thilkɛ mäc ɛ kä bi̱el pa̱a̱m ba wä käp ɛ kɛn i̱ ji̱ mäc ɛ ni diaal yɛ jiɛɛn yɛ loc jɔw. Nɔmɔ ɛ ta̱a̱m in tekɛ Nyirɔl kɛnɛ Laŋken kɛ nɛy tin tɔt in kɔn in ca rɔ gaŋ dhɔr nan in ca cɔl ɛ dirɛ. Thilɛ mɛ tekɛ in te ti pa̱ny i̱ do̱thni ɛ lɔ wä rɛy dhɔaariɛn. Inɛ i̱ diaal ɛ kɔn ni bäk ca kɛ jiɛc ɛ buɔth la liɛmɛ ni rɔ bia mäckun kuɛɛr ŋuä bia jiɛɛn bia loc dhɔrun. Ci do̱thni ɛn gat lɔ kä rɛy dhɔaar. Mi luni ɣöö yɛn caap tɔ te thi̱n tɔ̱ te ti pa̱nyɛ cia i̱ bil nyɔn nhök ɛn ɣöö bi lɔw rɔ̱diɛn nä ciɛkɛ mëë yi lɔw kööbɛ. Ca ko̱r lo̱k kɛn ɛn ɣöö dee lɔw dua̱c rɔ mac kä rɔ̱diɛn kɛn te ya rɔ̱diɛn ta̱a̱ riɛk te ni dhɔriɛn. Täämɛ gat bal in kɔn in ca rɔl dhɔr in ca cɔl i̱ di̱tɛ ci ka̱n ni ɛn gat bal kä kɛ nɛy te te kä Nyirɔl tɔ ci ka̱n ni ɛn nɛy tin kɔn in ca cɔl i̱ ciɛ nyar kuay. Kä cieŋ yɔl. Mi luni ɣöö yɛn bia rɔ̱dun jiɛn ɣöö mi cia yɛn lɔw kä rɔ̱dun cia bi lɛ nhɔk bi dhɔrun bɛ da̱k kɛ tɔt. Bia ca bia kä jakä nyuur kɛ ciëën. Bi nɛy ti dhop ba tɔ̱ tɛmɛ göör kɛ kɛn ca ba̱ny rɛydun tɔ̱ bia rɔ mat yɛn ca bia kä juɔc raar rɛydun kɛ ca yɛ bi lɛ kuɔth kä rɔ̱dun ɣöö kumɛdiɛn thilɛ mi jiäk kä thi̱n kä thilɛ mi bia jiäk thi̱n kɛ ni pa̱nykiɛn thilɛ mi ɣöö yɛ mi ka̱m kɛ kɛ. Mɔ bia kulɛ jiäk thi̱n yɛn ca bɛ ba leŋ. Bi thia̱a̱n yɛ ɣöö bia bi nyuuth dhɔrun, bia bi puur, bia muɔ̱ny muɔ̱nykun cam tɔ̱ŋ, bia la pi̱eth ɛn walɛ bia tɛ bɛl. Ɣöö ɣɔw mɛ ɛ da̱k la loc Kuoth ɛ bɛ tɛmɛ kämɛ naath. Cia bi lɛ te däk kä kɛ kumɛ mi jiɛɛn rɛy dhɔrun bia guee lath bia rɔ dua̱c mac kärɔɔdun. Nɔmɔ ya kueny gaay mɛ yɔal ɛ nyun kɔŋ ɛ yɔal ɛ ŋu kɔŋ ɛ jɛn ram ɛ jɛn a wä cuël lɔn te ri pa̱nyɛ. Nɔmɔ ɛ lɔw raar ɛ nɔmɔ tekɛ riɛk ɛmɔ nɔmɔ. Ci nɛy dee kɔn dee naŋ kɛ wur mɛ ya cɔl ɛ kuëth nya lɛɛw bi liɛw. Kɛnɛ däär ri kämɛ cäŋ ɛ jɛn ɛn te ri pa̱nyɛ mɛ ya rɔw piɛth thi̱n rɛy lil kɔŋ ɔl ɛ min tekɛ thi̱n täämɛ rɛy jäpɛ ni. Min bia ŋa̱c yɛn lɔw ɛ ɣöö cia ɣa̱m bi naŋ kuäär kumɛ tɛ ta̱a̱mɛ tɛkɛ riak cɔn rɛydɛ wanɔ. Cuɔrɛ gui̱i̱c dualä mɛ bia yɛ gui̱i̱c cärɛ mä tɛkɛ kumɛ bi yɛ ben joc ɛlɔ̱ŋ. Kɛ ɣöö cäŋɛ min ka̱p kɛ naath lɔw di ja̱a̱ŋ cɛ tɛkɛ gaat ja̱a̱ŋ la̱tkɛ kɛ thuɔ̱k ɛn ɣöö kumɛ mä tɛɛr kɛ mɔ ɛ kumɛ Salva Kiir cɛ man ni kɔn ja̱a̱ŋ diaal. Mä täämɛ yɛn ɛ min liɛŋɛ jɛ ɛn ɣöö ka̱p kɛ naath tha̱a̱ŋ naath cikɛ bi cuɔp kä yɛ. A can bikɛ jiɛɛn bikɛ wänä lil kɔŋɔl ɛ bikɛ jiɛɛn ɛ bo̱o̱r go̱o̱rɛ go̱o̱rɛ mathapä mä bäär mi ba rɔ jɔl kä rial kä. A can bikɛ cuɔp ɛn thɔŋɔ. Gat ɛ tin te thi̱n tekɛ duel ɛ yɛ kath ɛ nath tay dɔɔr kuëth ni tëë liɛŋ ɛ ruac cä ŋëëdan. Ɛn ɛ yikɛ cuɔp ɛ ya kä wä käp ɛ kuäär ɛ mëë käp ɛ yikɛ thäk bɛlu cakɛ rol duelä. Komi raan wee ruac yɛ kɛ thoŋ nuääri yɛ kɛn tay dɔɔr ni wɛɛk wi̱i̱ wee ruac thar ya̱c ni paan. Cɛ dee ruac yɛ kam mi diɛɛt ɛ kär ni cop rɛy jäpɛ ni dan. Mɛ yɛ cop rɛy jäpɛ yɛ min yɛ cop thi̱n ɛ täämɛ. Mɛ ya raan liŋ ruac yɛ thoŋ nuääri wa cɔl ni nuääri. Wa cɔl ni ŋuɛ̈nä kɛ ɣöö ba dhɔr ɛ ba bɛ dä. Guɛy kɛ rɔ rɔ̱diɛn ɛ te di pa̱nyɛ ruac kɛ thok jalam ni thil ram ruac kɛ thok dɔ̱diɛn ɛ wanɔ. Tekɛ duel i̱ yio̱ nyuur yɛ kath go̱r kɛ mɛ niɛn ëë lar liɛŋ gat dhɔaar amä wiaa i̱ wum rol puɔ̱nyä gat tiɛɛk nya jiël ya nya ruɔ̱n gɔɔ mur. Kä ca nya liac kɔŋ mur. Cakɛ kua̱r kɛ ni gaŋ lac kɛ mac cakɛ raan naŋ cuunä kɛ mac ɛn te ri pa̱ny ɛn gueth in tekɛ thi̱n. Kä ram min mɔ kuäär dhɔaar cɛ ɣä kulɛ ca muɔ̱c naath kɛ ɣöö kɛn kɛ nɛy ti jiɛn bäkɛl, I think, kɛ ɣöö cikɛ nɛy ti ŋuan ti dee wä luɔ̱ɔ̱c jɔw. Ɛ guuk mi di̱i̱t mi tɔ̱ŋ ɛ nämɛ ci kulɛ wä ŋuan kɛ. A can bi na ben lɔw nɛy ti jiɛn bäkɛl go̱o̱rkɛ ɣöö ba kä dhi̱i̱t kɛ nɛy da̱a̱n di kɛ lɔw kɛ guuk ni da̱a̱n di ci thuɔ̱ɔ̱r rɛy lɔɔkä tɔ. A ti yäŋ ni ɛn jäpɛ mi la bäkɛ ni ciaŋ pekɛ ni ɛn thok cieŋ rum kɛ ni kɛ käny ciëny ɛ biɛl ɛn thɔŋä. Te thiääk kɛ. Ci nɛy ti jiɛn bäkɛl kɛ nɛy ti jiɛn 57. Ciɛŋ kɛn ba rep tɔ te ba nööŋ ba lɔw bä nyɔk kɛ däk tɔ. Yɛ ca räp bä kɛn go̱o̱n jiöth dee kɔn i̱ lar kɛ cäŋ ëë cup kɛ kɛ bak ɔ ben jɔw. Go̱o̱r dia̱r kɛn i̱ yɛ kɛn. Duundɛ ɣöö ko̱r social media cɛ la ko̱r mi di̱i̱t mä cia yɛ liŋ ca rɔ̱diɛn wä thuɔ̱r ciɛ mëë ruac yɛ täämɛ rɛy wec ci na ruac thi̱n. Nakä kɛ hɛ jäpɛ. Jiökɛ kɛ kä lɔw ti yi̱ ben rɛydan kɛn ɛ pa̱ny lɔkä ɛn ɛ la nɛn ɛ ruac kɛ ɣän naath ruac ni kɛn kɛ nɛɛkiɛn go̱r ni ɣöö ba a duc ciöör rɛy wec kɛn bäŋ ni kɛn liɛm. Ɛ kac. Ca leadership dan kamɛ dan kɛ lɔw ca bi däk ɛ nɛy ti ca kän ɛ juɔ̱ɔ̱c kɛn kä mɔ juɔ̱ɔ̱c kɛ kɛ leŋ. Go̱r kɛn ɣöö ba kɔn naŋ rikä min bia ŋa̱c. Ɛ kɛn yɛn nɛy ɛ ti tiɛɛrɛ kɛ gɔaa täämɛ ruac cakɛ ni ruac kɛ thok jalapni. Cikɛ muɔ̱ɔ̱ŋ kɛ thokdiɛn te di pa̱ny ram kui̱ thok jalapni gui̱i̱ yɛ kel mi thok kɛ tuul yɛn rɛy duëël jɛ kac raar. Bi nɛy ni ŋa̱c kɛ thok jalapni bi wä lɔ ruac ɛ thiäm thiäm. Ɛ jɛn bi kulɛ te ta̱a̱. Cikɛ muɔ̱ɔ̱ŋ ɛn gua̱thni tin tekɛ thi̱n nath kuëth nyan lɛ̈ɛ̈u ni ni yɛ nɛn gui̱i̱ yɛ yiëk nya̱a̱w mi a tɛŋ ɛn kun cɛ bɛ̈ɛ̈c kɛ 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 bɛ̈ɛ̈c mi thil a wanɔ te di. Ɛ can ba rɔ̱diɛn rol ɛ bikɛ luny lɔw go̱o̱rɛ guey mɛ di̱i̱t. Ko̱ lɔw ŋa̱ckɛ rɔ̱diɛn tekɛ kɛ tɛr kɛ jäpɛ cikɛ dee wä cop ni kɛ jäpɛ kɛ nɛy dee kɔn ɛ nɛɛnɛ dee yɛ pur te rɛydiɛn kɛ kuäär bä wä kɛl mɛ nɛɛnɛ te di̱t ɛmɛ do̱l ruac kɛ thäär jiɛn gua̱a̱mɛ yakä wä ruɔl thi̱n. Yio̱kɛ kɛ ruac ɛ ɣöö bi kumɛ yɛ kulɛ lo̱r. Duŋ pek kä caap diɛtdɛ carɔ dee yun na yɛ la ɣöö bikɛ ben lɔw dee ŋa̱c bikɛ ben li̱w lɔɔrä. Ɛnɔmɔ ɛ jɛn in dee muath yɛn ɣöö nɛy tin kɔn in te kɛɛl kɛ kumɛ in te di pa̱nyɛ kɛnɛ cuc in mɛ di̱i̱t ɛ kɔn ca räp kä social media nɛɛkiɛn ɛ ba wä mɛn ɛ lɛl ɣän ɛ bi na mol ɛ bi na mol ɛ bi na mol. Bi na mol ɛ nan juth ɛ tha̱a̱ŋ ɛ kac. Ɛ teni yɛn thi̱i̱t daat yɛ ŋuɛ̈ni lɔkä kɛ ɣöö thilɛ mi bi yɛ nyɔk ɣɔ̱n ɛn ko̱r ɛmɔ cia luäŋ ɛn te di pa̱nyɛ mɛn ɛmɔ. Kumɛ näkɛ ben ëë bëë jɛ kɛ nhiam kɛ jɛn ta̱a̱ thi̱i̱t i̱ cia nyɔk käm jɛ ɛn wanɔ cɛ rɛ bi nyɔk ɛ di̱t kɛ di̱t ɛmëëdan ëë tɛɛrɛ idun. Kɛn in dee la̱r yɛn nɔmɔ nɛ gɔaa. Ɛn nɔmɔ ɛ käth rɛwdɛ min dee la̱r kɛ kui̱ dhɔaar in yual i̱ Jɔŋlei. Min dɔ̱diɛn in tɔ̱ŋ dee bɛ nyɔk rep ni kɔn kä Jubɛ kɛ jiöth tin kɔn ëë cia liŋ ëë kulɛ te cal ëëdan ëë kua̱k ala gua̱c ëë lat ëë cal gat ɛmɛ yɔal ɛ mut ëë wä kak kɛnɛ däman rɛy ruɔ̱ɔ̱p. Ram ëë dueerɛ ciötdɛ mëë cɔalɛ Lul Ruac ɛ gat mi cɔalɛ Lo̱l Gatkuɔth. Lo̱l Gatkuɔth kɛnɛ kɔn in kɔn in lät kɛɛl kɛ government in te di pa̱nyɛ ɛ jɛn cia nɛn rɛy lɔɔkä mɔ. Mëë ca kä jiö duɔthɛ ca dhɔrun ca dee moc a rɛl run nɛy kɔ̱kiɛn kä cɔal rɔ kua̱r thi̱n. Min luni ɣöö yɛn kɛ yɛn bia capkun bia kä cɔl tɔ̱ ba yɛ kulɛ bä moc kɛ mäc. Ɛ jɛn ta̱a̱ min tekɛ kɛ nɔ rɛy kuäärä min tekɛ thi̱n kɛɛl kɛ Salva Kiir Mayardit. Tekɛ jiöth diaal ti ŋuan ti lar kɛ kɛn ɛ wanɔ kɛ luɔ̱ny. Doctor Riek Machar riäŋ ni ɛn ja̱a̱ŋ ca lat ɛ kɛn ruac inan lar kɛ kɛn ɛn te di. Ti tɔ gaat Nuääri ti ya rɔ̱diɛn volunteer kɛ ɣöö kɛn ca Doctor Machar ca bi lony bɛ te luaak. Kömi gua wee luɔ̱ny kɛ jɛ cärɛ ram mi kui̱r kɛ jäpɛ ɛ kɛn bɛ wee bɛ jakä loc ɛ jɛ cuɔ̱ŋ kömi wee wä tekɛ guuɛ bakä nɛy diaal in kɔn in te kɛɛl kɛ kɛn te panyɛ bakä jiök yathi power. Min tɛt kɛn rɔ̱diɛn in cäkɛ ni kɛ lead kɛ kɔn ɛ jɛn anɔŋ. Lul tin kɔn in latdɛ kɛ government kɛ ɣöö ba nhɔk kiɛ bɛ te position bɛ te gua̱a̱th lätdɛ kɛ ti bɛy bɛy ti ci cuɔp ni rɛydan kɔn gaat Nuäärä ti guɛyä ci karkiɛn. Canɛ kɛ bi nyɔɔth nhɔk ɣöö bikɛ te rɛydan alɔ̱ŋ guey ma guɛyä kɛ nɛn te di. Nɔmɔ ɛn i̱ gua̱c ɛn ɛ jɔth ɛ jɛn. Lul tɛkɛ mä thiec mɛ ɛ ka̱m raar mɛ lät ɛ naath tëë kɔn tëë la wee ji̱ African Union tëë ci jiɛɛn kɛ ɣöö jiök ɛ naath ɛ kɛn ɛ ba Gat Macar ɛ ba wä lony kɛ thiec jɛ. Cɛ na kulɛ jiök Gat Macar ca dee mɛ luɔ̱ny, mäni do̱ŋ bɛ te ni ɛn luaak ni ɛn wanɔ. Mäni ɣöö cɛ gua̱a̱th in cɛ lɛ wä thuɔ̱ɔ̱th thi̱n, cɛ lɛ wä thuɔ̱ɔ̱th thi̱n. Kɛ ɣöö kɛnɛ i̱ ba na bɛ luny di thiec yɛ yɔ̱r ma thɛpɛni kɛ ram mëëdan ëë yɛ käp mëë yɛ yiɛn mä jiök jɛ luny ɛmɛ nhɔɔnɔ. Thiec kɛn ji̱ America kɛ ram mëëdan ëë ca yiɛn ɛ kɛn ëë ca käp ɛ kɛn. Yɛ yɔ kuɛn ɛ kɛn wi̱i̱ diaal in kɔn in thiääk kɛ na wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n mä tɛk raan ma rɔɔdɛ mä ca käp. Ɛ jɛn ɛ ca dee luny. Kä Gat Macar min dɔ̱ŋ dee kulɛ ben la̱r ji̱ lur, ji̱n lo̱o̱l. Cɛ te luɔ̱k ri jɛn bärɔw. Ɛn täämɛ yi do̱th ri luk kɛɛl koc jɛn tɛɛ luɔ̱k ri jɛn bä kɛl wi̱i̱ bä ŋuan. Ti thilɛ duer mɛ dee kääp ni jɛ mɛ derɛ te luaak mɛ dee na kulɛ jiɔ jɛ kuɔ̱m kɛ. Kä nɛy diaal in kɔn te luaak mɛ duɔ̱k kɛ täämɛ te raan kɛ duer. Mɛ ca cɔl ɛ kɛɛl rɛw diɔ̱k. Mɛ to̱ŋ dee kɛ bɛ mat kɛn ɛ duŋ Doctor Riek Machar mɛ nɛn kɛ cuɔ̱ɔ̱ŋdɛ nɛy diaal. Wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw ɛ leŋ wi̱i̱ ma̱a̱th. Mɛ yi go̱o̱r kuäärä lɔcdun ku tɛŋä nɛ yɛn gaat kɔm. Koni nan duŋ thilɛ ɣöö ciɛ go̱o̱r kuäärä ca mɛ luun raan wani luɔw ti jɛn bärɔw, luɔw ti jɛn bäkɛl wi̱i̱ bäŋuan. Jɛn bäkɛl wi̱i̱ bäŋuan bi ka luɔw ti jɛn bärɔw. Ɣän cɛ na naŋ nɛ thɛnɛ te na luut ɛn te di pa̱nyɛ mɛnä. Mɛ ram thil cuɔ̱ɔ̱ŋ. Derɛ kä luɔw ti jɛn bärɔw. Derɛ kä cuɔ̱ɔ̱ŋ ni lo̱k a. Mi la thiec rɔ ji̱ wur nuɔ̱ɔ̱ri nɔmɔ tɔ kuɛ la ma ci di di̱n ɔ. Min ni ɣöö cäŋ jɛ thil ɛn Riek Machar ɛn te di pa̱nyɛ ca lony tɛɛ luaak cia bia kua̱r kä Junub. Gaŋkɛ ni yɛn ɛ ɣöö nɛnɛ ba kulɛ wee nɛnɛ ɛn kumɛ Junub ɛ kɛl, kumɛ South Sudan ɛ kɛl. Mä cäŋ yɛ thuɔ̱k cia yɛ kul däten marwaat cɛ nyuur kiɛ ca nhɔk ruacdun ca kum. Thil ram dee mɛ ben nhial kɛ yɛ mi da̱a̱k kuäär kɛ South Sudan. Ɛn jɛn ɛnɔmɔ kɛn niɛn gaa lɔkä ti la ruac luut ruac thi̱n ɛn wanɔ ca ba̱ny nänä kɛ piny ɛ la lɔ wän te ri pa̱nyɛ thilɛ mi te rɛydiɛn. Mi yäŋ dum mi tɛkɛ mä yɛn ɛ kun jiɛ ɛn te ri pa̱nyɛ ti tɛkɛ yɛn wanɔ tekɛ wanɔ kɛ ɣöö nɛn kɛ jɛ ruac ɛ Doctor Riek mi cɛ yo̱o̱ thil ɛn te ri pa̱nyɛ ca läth ri luaak kɛ ya kum ɛ jɛ naŋ duun raar yɛn diaal thil ram dee duɔ̱ɔ̱r nyɔk ɛ met cäŋ ɛ ni ɛn koth yio̱n ɛ South Sudan ciakɛ dee ŋuäc yɛn gar tɔ tia̱a̱ŋ wanɔ tɔ. Kui̱diɛn lɔrä bɛ dee can bɛ lo̱c yɛ. Go min a thap ɛn ɣöö derɛ jɛ palɛ ɣöö bia kulɛ ruac yɛ Doctor Riek te luaak. Kä rɛyda kɔn nuääri cia rɔ̱dun moc yiëë kɛ kɔ. Ti ca kɔ dee nyɔk kɛ nhök ɛn ɣöö cäŋ du mi bakɔ thuɔ̱k bä kɔn nuääri. Ɛn ɣöö dee raan ben ala kuäär dee bɛ ruac ɛ kac kac nhiamda guɛc kɔ jɛ cuŋä yɛ talpon ɛmɛ guɛc ɛ nhiamdä mɛ ma bi dee. Nuäär ca tɔ̱ŋ kä ca ɣɔn ɛ lar kɛ dhɔl tɔr nan. Ɛ lueek ram ɛ jɛn ɛ tɔ̱a̱ŋ ɛ nuäär yɛn ɛ diaal in kɔn ruac ɛ kɛ ɣöö bia nuäär tɔ̱ŋ. Tɔ̱a̱ŋ ɛ ni rɔ̱dun. Kɛ ɣöö cia rɔ moc kɛ thɔm amä jiääk rɛyda. Thil ram bi ruacdun lɛ nhɔk. Kɛ ɣöö cäŋ cuɛ jiɛɛn a Riek Machar thok duëël a kɔn ni tin cual a Nuäärä ta̱kɔ gaat kɔ̱kiɛn gɔw ti ŋa̱thkɔ ti bakɔ lɛth kuäär ti cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ riɛkda. Ci to̱o̱k kɛ yɛn ti ti̱ti̱ da̱a̱n ni dho̱r kɔ ti. Liŋä ni gɔaa ɣän walɛ mä la cup kä kä yɛn ti lar kɔ ti gɔ̱r yɛ piny. Banɛ nyɔk cäŋ kɛl. Kɛ ɣöö bia tëk yia bia li̱w yɛn South Sudan mɛ bia kɛ ba̱ny piny kɛ ti̱ti̱ känɛ mɛ bakɔ luäŋ at this time. Ca dee la yuɔ̱th kɛ ni yɛ kɛ ɣöö da̱a̱ dhɔrun. Kä wiaa ca ni li̱em thil yɛ mäyɛ. Nath ma bo̱o̱th dhɔlä, nath gat kɛ to̱l ciɛɛnä, nath wur mi a cɔl wäl nyäänä, kɛn diaal kɛ ɣän ɛ confirm kɛ nɛy ti ya moc rɔ däpuɔt koc kɛ nɛy ti kɔn nɛy ya kumɛ kɔc thiap. Ci gaak kɛ kumɛ ca rɔ gaŋ raar. Thil kɛ mäyɛ kɛ biɛl pa̱a̱m. Mäyɛ diɛn cam ŋä ni ɛn ko̱r ɛ kɛn mä wa dhɔriɛn kulɛ wädä ɛ jɛn bɛ wul tɛmɛ kamɛ kɛ mɔ. Mi ni ɣöö yäŋ ruac kɔn lɔ̱ŋ ca lɔcdun gɔ̱ŋ ɛ ɣöö bi bia nɛɛkun bia kä ŋa̱r ŋa̱r kɛ ɣöö bɛ kulɛ tɛmɛ kam kɛ yɛ. Cɛ dee lan a ti ŋuan go̱o̱r ni ɣöö dee lɔw jiö ciöt ëëdan ëë guac ëë cäŋ ëëdan ëë cɔal ëë ciöt lur ruac ciɛ lur ruac ëë wur ca cɔl ëë lo̱l Gatkuɔth la Ezekiel lo̱l. Lat a ti kɛc kɛɛc ti yäŋ a jɛn kɛ lo̱ny Doctor Riek Machar ni duɔl na thi̱n a jɛn ëë ca bi lony. Bɛ bä gɔ̱rɛ warɛgak ni kɛ wanɔ. Kɛnɛ ɣöö ɛn tëë kɔn bä la wakä bup ɛn lul. Ɛn ɛ cɛ tuɔm thokdä mɛ tuɔm ɛ jɛ thokdä kɛ ti ŋa̱c yɛ la̱r kɛ kɛnɛ wanɔ. Köön ëëdan ëë ca kɛ nëë ca ruac wä la̱r ɛn ɣöö kɔn mɛ banɛ loc malä. Banɛ malä ëëdan ëë mëë bekɛ Gat Machar kä Congo kä i̱ bekɛ jɛ näk kä Khartoum ëë can lät lätdä kɛ run tëë wäk a jɛ ɛn bia mal bi jakä dhɔran bɛ jakä loc yɛ gɔɔyä. A leth banɛ Riek Machar banɛ lony. Cu ben ɣä raar ben raar ɛ lar ɣä cärɛ mi a wulɛ wee dɔaŋ ɛl guiɛ dɔaŋ mi mi̱th kɛnɛ gaat döödä. Kä mëëdan la rui̱th na ɣɛ guiɛ ka tuɔ̱ŋ ka kɛnɛ täth nëëdan. Tuɔ̱ŋ ni kɛl kɛɛl la wä cɛ rui̱th kɛ nɛy diaal ɛn tuŋɔ. Kua guiɛ gua̱a̱l kɛ jɛ kɛnɛ gaat nyaatdɛ kä jɛn ɛ dɔaŋ mi cɔɔr tɛ muth kɛnɛ gaat döödɛ. Kɛ cikɛ da̱k gaat nyaatdɛ ci nyaatdɛ jɛ dee nhɔɔn ɣöö gua̱a̱l kɛ tuŋ ɛ man kɛnɛ gaatkɛ. Ɛ kɛnɛ gaat döödɛ. Ci mandiɛn kulɛ wee tuɔɔr lɛ muɔt dɔɔndun gua̱l guiɛ cuɛ wee ɣä. Ruac i̱ ɣä ca jiö i̱ ruac ni kɔn ɛ tuɔɔr ma cɛ wee ɣɔɔ cärɛ mi ya wee dɔaŋ ɛl guiɛ. Kɛrɛ nɛn ciɛ ruac ɛmɔ yuɛ bɛ muc tär ji̱ mu ca wee nɛnɛ Doctor Riek ca bi lony bɛ te luaak. Ɣän ɛ ɣöö bi na wee wä nhiam kɛ nyin mal a ti kɔ̱kɔ̱kiɛn bɛ ruac yetdan ɛ wɛl kɛ mëë lar kɛ rɛy yemi bɛ yɛ bɛ lar nɛy rɛy kɔn ɛ gui̱i̱k kä Facebook yɛ bɛ wɛl bɛ yɛ bɛ muc tär ji̱ mu buupä. Ɣöö bi lɔc nath bɛ wulɛ kuɔn ba wee nɔ ya lar rɛy mɔ ɛ thuɔ̱k kä nin bumɛ keny lar kɛ thi̱n ɛ täämɛ ɛ mä di̱i̱t. Ba bɛ wɛl ba bɛ muc tɛr ji̱ muɔ̱k kɔn ɛn kuec kɛ thok jalap rɛ kɛ thok ɛn li̱thnä ba kɔ jiɔ yiëë kumɛ min la wä African Union ɛ kɛnɛ ji̱ wec muɔ̱ɔ̱n ɛ kɛ tuay ka ɛ kɛ ŋu ca wee ca Doctor Riek ca bi mɛ luɔ̱nyä bɛ tenä luaak. Kä la wee jɔw wee yɛn kiir cop bɛ ni niɛn duɔ̱ɔ̱l tɔ diaal la wa duɔ̱ɔ̱l wa jɛ juɔ̱ɔ̱c ni jɔw bɛ ri̱i̱ŋ ɛ thiäp thiäp ba jiɔ luny Doctor Riek bi mal kulɛ te thi̱n ko̱ lia̱a̱ cɛ bi cuɔ̱ŋ kä ji̱ nup mi ka̱r Doctor Riek ni luny. Mal i̱ lar kɛ kɛ 2018 a jɛn in bi län a jɛn. Ti̱ti̱ kɛ kɛn nhɔak ɛn ɣöö banɛ bɛ ciɛɛr kɛɛl kɔn ɛ yɛ ko̱ cäŋ ka̱n ɛ ji̱ kɛ tëë dee la̱r yɛ kä wä la̱r rueecdɛ kɛ ciaŋ ma pa̱a̱n ɛ ti nɛn ɛ duth naath kɛ kɛ. Kɛnɛ ciɛŋ ni kɔn ɛ nɛn ɛ tɛ jiöthdi wä raar rɛy lɔɔkä ɛn ɣöö wa bi naath ben kɛ jɔɔmi kä ja̱a̱ŋ ya̱r ɛ yio̱o̱nay ka̱p kɛ naath ɛ kɛn. Ɣɔw cɛ thi̱i̱ mäyɛ. Wa ci kööw cikɛ dhal ci kööw dhal yuɔ̱thɛ rɔ jɔw. Ci ŋɔa bi te thi̱n ɛlɔ̱ŋ kä nɛy rɔ ka̱p kɛ gatkiɛn ɛ wä köör ɔ täämɛ nɛy diaal ruac thun ɛ duël äkiɛn. Ja̱a̱ŋ ruac kɛ thun ɛ duël äkiɛn. Tɛ̈t ruac kɛ thun ɛ duël äkiɛn. Guic nɛy rɔ ni duŋ dhɔaariɛn ɛn te ti pa̱nyɛ. Ɛn jɛn ya tuɔɔk kɛn ya lɔw ba̱ny lɔw ya ɣä jiö bia nɛɛkun ku käp ala yɛn mi go̱rɛ ɣä bia la kua̱r. Kä ba yɛ moc ɣä mäyɛ mi luni ɣä lɔw. Ɛ jɛ ca kɔ nyɔk li̱eŋdɛ ji̱ ɣa̱c ɣöö te rɛydɛ. Ɛ jɛn jiɛc kɛ kä mɛ go̱o̱r kɛ ɣöö ba dhɔr yual ɛ cuil ba wä duac mac ɛ kɛn. Tɛkɛ jɔth mɛ nɛn ruacnɛ thi̱n kɔn diaal kɛ ci wur mi yual ɛ Gatluak Lɛɛr cɛ ruac thi̱n. La wä lath ala ker mi dee bɛ la̱r yɛ. Kumɛ South Sudan kiɛ kumɛ ɣa̱c ɣöö min te rɛydan kɔn i̱ tin cual i̱ Nuäärä tɛ gua̱thni diaal ɛmänä Western Bahr el Ghazal. Kä tɛrɛ Equatoria. Lätdɛ thi̱n ɛn kumɛ ɣa̱c ɣöö di̱tɛ. Ɛ jiɛn kulɛ tekɛ nɛɛmä ca kuany a Nathaniel Oyet. Täämɛ nɛy tin kɔn te rɛy dhɔaal mi ruac kɛ kɛ ɣöö jiök kɛ kɔn yɛ ta̱mɛ ca la rɛm a puɔ̱th ɛ kamda kɛ ja̱a̱ŋ thilɛ ma ley wa jiɛɛk kɛ kɔn ɛn ɣöö derɛ lat derɛ ki̱r yɛn wac ɣaam mi gua̱thnikun in tia̱th thi̱n tin nyieenyɛ naath. Mi wëë wä cop kä ma ta̱mɛ mi ca rɛydɛ kui̱ny ma puɔ̱th kɛ te rɛydɛ kɛ general te guɔ̱r mi luɔl ma te rɛydan. Cɛ bi gɔaa ɣän ɣöö banɛ lat ɛ kamda kɛ ja̱a̱ŋ thilɛ ma ley ba kɔn kuɛth ɛ ji̱ wec muɔ̱ɔ̱n cärkɛ min kuɛth kɛ bä ja̱a̱ŋ ɛ ji̱ wec muɔ̱ɔ̱n in te di. Ɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ Jɔ̱ɔ̱n Lul wi̱i̱ yɔ̱a̱ Lul cam kuay ɛn ɣöö jiök kɔn nɛnɛ garɛ mä la la̱t ɛ jɛ kamda ɔ ja̱a̱ŋ thilɛ ma ley wa bɛ kumɛdan bɛ tuɛŋ. Kɔn kumɛ ni den ɛ yieen thi̱n te ti pa̱nyɛ cɛ lɛ ŋot kɛ mä ɛ kɔn Nuäärä mä ya cɔl ɛ ɣa̱c ɣöö cɛ la party mä ca organize wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw ca ŋa̱c ca ŋi̱i̱c. Kä nhök malä mëë ci Doctor Riek Machar cɛ wä jakä thi̱ji̱n cɛ jakä ŋa̱c kɛ kɔn ɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n ba kɔn luäk ɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn. Mɛ wanɛ wä kuɔth thi̱n ɛ kamda kɔn ɛ ja̱a̱ŋ kɔn den ruac kɔn Nuäär community yɛ mɛ ta̱a̱mɛ dee ruac ɛ kamdan kɔn ɛ ja̱a̱ŋ. Kɛ ɣöö thilɛ guɔ̱r mi lual mi te ŋuääkdä. Ɛ ɣän civilian Junub Sudan. Mi nakä ɛ government kɛ jiääŋ elders mi nɛɛn ɛ puɔ̱nydɛ bɛ dhil kɛ lat. Lakin mi wa wä tek guɔ̱r mi lual kɛ wee wä tek ɛ mi tämɛ mi ta̱a̱ thi̱n. Cä bi pa̱a̱r raar ɛn ɣöö kamdɛ kɔ ja̱a̱ŋ thilɛ ma ley. Bä ruac ɛ la gat jɛ nuɔɔp mi go̱o̱ri jɛ nuɔɔny Junub bɛ kɛ mat kɛɛl. Cuɔnɛ bi tekɛ juɛl thiekɛ cuɔnɛ Jɔ̱ɔ̱n wi̱i̱ yɔ̱a̱ Lul in la wä ma päth kööbä. Cuɔnɛ jakä banɛ bi lëë mi ruac in cɛ lat jiäkɛ. Mëë nɛ̈ɛ̈n yi̱ Gatluak rɔ yuɔr thi̱n yɛn ji̱ ɣaac ɣöö mɛ yɛ te nɔɔdi rɔ woc rɛyda. Täämɛ ruac inan in yɛ cuɔp lɔc ŋuɛ̈nɛ mi la̱r kɛ jɛ kɛn ɣaac ɣöö tɛ ko̱r. Banɛ tekɛ support mi gɔaa ber thun. Kɔn luɔ̱ny Doctor Riek mi wayɛ wä lo̱k ɛn ɣöö ba lony. Banɛ tekɛ support. Ɛn ɛ yia Nathaniel Oyet cɛ ɛn ɛn cɛ wä raar. Ca wä thäk bɛl yi wä ruac kɛn ɛ kua̱r wec muɔ̱ɔ̱n in kuäär a. Canɛ la kumɛ. Mi canɛ la kumɛ bɛ te gua̱a̱m mi muɔ̱c kɛ kɔn dɛy thi̱n, bɛ te gua̱a̱m mi muɔ̱c kɛ kɔn mäc thi̱n, bɛ te gua̱a̱m mi tɔ̱ŋ dee kɔn moc yio̱w thi̱n bä. Mi canɛ thɔlɔpdan lɛl dee kɔn go̱r ba kɔn luɔ̱c yɛ kä yio̱w. Duundan cɛ la movement. Ca government bä ca ŋic. Mi wa wee yieth na bi yieth ni kumɛ ni da̱ŋ rɛw. Cɛ bi lɛ yieth kɛ mëëdan ɛ cɔal jɛ rebel. Kömi ci nɛ a breathe dɛ. Cɛ jiɛɛn ɛ wä ni wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n in dɔ̱diɛn. Banɛ lɛ ŋot kɛ ruac kä kɔn go̱r ni South Sudan canɛ go̱r ni Nuäär. Ala wä banɛ wä cuɔ̱ŋ ala Nuäär. Ca kɔn yam ɛ yanɛ cuɔ̱ŋ ala Nuäär ɛ nyin kɔn kä South Sudan canɛ kɛ dee luäŋ ɛ col ɛ ji̱ wec gua̱a̱r. Mɛ canɛ cuɔ̱ŋ ala Nuäärä. Cikɛ ciaŋ jiääk in ca ciɛŋ ni kɔn kä Junub canɛ dee luäŋ kɛ muɔ̱c thi̱t dumä ni cäŋ kɛɛl. Thia ciɛk ɛ ɣän ma wä jɛ puc ɛn ɣöö den cuɔ̱ŋ ala South Sudan ni kɛɛl kɛ Sudan. Ko̱ te mɛ yanɛ cuɔ̱ŋ ala Nuäär. Mi ci wee jiɛc ni wi̱i̱ nɛy ti kɔ̱kiɛn muɔ̱c a tɛk ca kamdan da̱a̱k ci wee yiëë nɛy ti kɔ̱kiɛn dee jiɛc ji̱n ni ji̱n criminal. Lathɛ jɛ wi̱i̱dun yɛn nɛy tɔ diaal ɔ liɛŋ ŋä tɔ̱ɔ̱n te di pa̱nyɛ. Ca kɔn kua̱c raar, ca kɔn ka̱m movement dan canɛ wä cuɔ̱ŋ ala Nuäärä. Kɛn tin ca lät kä kɔn banɛ kɛ col nɛy. Thilɛ gua̱a̱th den ɛ kɛ thi̱t du thi̱n gɛr ɣöö banɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ South Sudanese. Mi ruac muɔ̱th thuɔ̱ɔ̱l ɛ kɔn in tekɛ guɔ̱r ɛ kɔn ɛ cuɔ̱n ɛ bi lar ɛ kamdan kɔn ɛ ja̱a̱ŋ gɔaa. Ce̱tkɛ kɛ mi ruac nath lulä kä kɔn in thɔ̱ŋɔ larkɛ jɛ ɛn kumɛ South Sudan ɛ kɛl. Nyieny ni nɛy kɛ rebel kɛ cual kɔn rebel kɔn diaal kɔn nɛy tɔ. Mɛ canɛ ku tekɛ kumɛ mɛ cuŋ kɛɛl kɛ kɔn ɛ jiök kɔn inɔ. Banɛ ruac kɛ gat kɔn peki. Tin jiök kɛ naath ɛ kɛn ɛ wani kumɛ South Sudan ɛ kɛl. Mäni kɔn bä banɛ lar ɛn kumɛ South Sudan ɛ kɛl. Jɛn in dee no̱o̱m ni yɛn ɣöö cuɔrɛ jiɛl thiec, cuɔrɛ naŋ. Canɛ kum bi te, canɛ mä te kum rɛydan. Canɛ bi lar kam dɔk ja̱a̱ŋ thilɛ ma ley. Lakin mä thilɛ kum mä te rɛydan thilɛ duɔ̱ɔ̱r. Yɛ mɛ ruac ɛ duëël ɛmɛ bɛ wee kam ja̱a̱n kɛnɛ Nuäär. Mä wa̱a̱ wä cop guäth mɛ nɛɛnɛ jɛ ɛn ɣöö cɛ kɔ mar kɔn diaal kɛ nɛy ti tekɛ jɛn tɔ̱tɔ̱ jɛn rɔlä. Bä na wä jiök a rɛn ɛmɛ kumɛ South Sudan. Lo̱k kɔn ruc ji̱ nan te thi̱n go̱r ɣän ɣöö ba gɛr. Kun ɛ wanɛ kɔn canɛ thik bal mi di la̱r mëë canɛ wä thɛ nel wä yɛt mëë canɛ nɛn ɛ wä raar ni dan. Ɣän ni nhɔanɛ nɛ jɛ ɛ jɛn ɣöö cɛ wä ciek kɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn kä wëë kɛ kumɛ cɛ wä kɛ la raan Equatoria kiɛ raan Nuäärä. Kiɛ te di ni Nuäärä ɣän canɛ lor kɔn diaal kɔn Nuäärä diaal. Cu bul ɛ baanä raar guɛc kɛ jɛ ɛ nɛy diaal mëë wä wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Mëë ca wä lor ɛ ji̱ ɛ nɛ kɔn ti te raar. Ɣän i̱ wä lɔcdan tɛth ni dan. Kä kɛ nyin kɔn te ca lät kä kɔn cuɛ kä wä lat. Kä mi canɛ cuɔ̱ŋ ala Nuäärä dee nɛ ɣakdan dee nɛ jiɛ wanädiɛn. Jɔ̱ɔ̱n wi̱i̱ yɔ̱a̱ lul thilɛ mɛ cɛ dui̱r ruac yɛ lat yɛ mat kɛ jɛ thi̱n. Mi rɛydan tekɛ general kɔn canɛ ko̱r bi tɛɛrɛ kɔn ni lakɔ Nuäärä. Bɛ muɔ̱ɔ̱ŋ kɛ kɔn yɛrɛ kɛ mi la ruac kɛ jɛn ni ciaŋ lakin mi wanɛ wä cop kä ma ta̱ma̱ mi rɛydɛ tekɛ guɔ̱r tekɛ general. Tekɛ bi̱i̱ mi rɛ puɔ̱ny mɛ bi̱i̱ däwlä. Ruacɛ kɛ jɛ kɛ ɣöö lat ni nyin thuɔɔk duëël täämɛ mi ruacɛ kɛ jɛ kɛ ɣöö lat ni nyin wec in wanɛ cɛ dee lat ni ɣöö dee tɛkɛ mi dee kɛ. Jɛn in baba nyuɔth yɛn ɔ kɛ run waŋ. Bia yɛ ŋa̱c ɛ ɣöö mi ci raan ka̱k kɛ la̱th ci rɔ moc kɛ buɔɔr ɛmɛ do̱l. Nɛmɛ ɛ uniform jɛn ɛn duŋdɛ mɛ nɛn ɛmɛ. Ni yɛ nɛn. Ɛ duŋ ji̱ dhɔaar. Mɛ ciɛ di̱t ɛ läth puɔ̱nydu yɛ jiɛn kä ɣöö bi ruac kɛ thok duëël. Ci la raan military inɔ bi wä ruac kɛ nyin military. Bia tekɛ mal kɔn bakɔ wä yio̱o̱m minä kɛn tal puɔ̱nä ti nɛɛnɛ rɔal wanɛ.